Ok, nyob zoo kwv tij yog kwv tij sawv daws, hnub no yog ib hnub zoo kuv xav los qhia txog peb kev khwv nyiaj saum YouTube. Hais tias koj qhib koj lub YouTube los koj upload koj cov video saum YouTube es yuav ua li cas koj thiaj tau nyiaj saum YouTube na. Muaj coob tus xav paub txog qhov no heev, lawv xav paub xav kawm txog qhov no tias ub, xav mus taab kom khwv tau nyiaj li lawv ib txhia khwv khwv tau nyiaj saum YouTube es yus tso video tso ub no saum YouTube xwb yus tau nyiaj na. Ces hnub no kuv yuav qhia txog qhov ntawd rau sawv daws, rau qhov tias yog yuav muab qhia ib tug zuj zus rau nej ces nws kuj tsis pom qab qhia thiab sij hawm ntau heev, ces kuv thiaj xav tias kuv muab ua rau saum YouTube li no xwb, es kom cov kwv tij phooj ywg nej sawv daws leej twg ho xav paub hais tias yuav taab YouTube li cas kom tau nyiaj na yom. Nej yeej siv YouTube los tab sis mas nej yuav tau taab rau kom nws thiaj khwv tau nyiaj thiab yuav tau ua, lus Nplog tias taab qhaj rau na lossis tsis ua kom tau qhov taab qhaj ntawd kom yus yog ib tug uas yog YouTube partner lossis lus YouTuber na yom. Mas qhov YouTuber ntawd mas yog ib yam li hais tias yus yog ib tug tub khwv nyiaj hauv YouTube rau YouTube ib tug xam kham phooj ywg lawm thiab no na. Ces thaum koj taab qhaj tau koj es ua eka xas koj tau ua YouTube tau txais koj ua ib tug YouTuber lawm ne thaum ntawd koj mam li khwv tau nyiaj os. Ces kuv xav qhia qhov no rau sawv daws kom sawv daws paub tias li ntawd ne yuav mus taab qhaj li cas saum YouTube thiaj laib no na yom. Rau qhov tias muaj cov phooj ywg coob tus lawv xav kom qhia lawv kawg li tiam sis kuv ho tsis muaj sij hawm yuav los qhia ib tug zuj zus thiab ces kuv xav tias kuv muab qhia rau saum YouTube no li, es kom nej leej twg ho xoom cai hais tias xav xyaum xav kawm kom txawj no los nej thiaj li ua laib na, nej thiaj ua laib rau nej tus kheej, thiaj li tsis poob nyiaj. Muaj ib txhia hais rau kuv mas hais tias ub, mus ntiav kom lawv taab YouTube rau yus khwv nyiaj rau yus mas tseem poob nyiaj thiab no yom. Tab sis tiag tiag mas YouTube qhib dawb xwb ces uas kuv xav muab qhia dawb rau nej thiab kom nej thiaj paub ua tus kheej. Thiab tsis tas li ntawd los nej kuj pab saib kuv cov YouTube li no thiab pab nyem qhov subscribe rau kuv thiab, es kom kuv tshooj YouTube no ho muaj neeg tiv tam coob thiab es kuv thiaj li pom qab qhia nej ntau yam li yav tom ntej na yom. Cov phooj ywg, thov nej taum kab ntawv subscribe ntawm no thiab nco ntsoov taum lub tswb dub dub ntawm no kom txhua txhua zaus muaj video tawm tuaj tshiab nej thiaj yog tus uas xub pom ua ntej. Ua tsaug ntau. Ok, hnub no kuv yuav qhia phwb ntham tshaj plaws na, phwb ntham tshaj plaws rau sawv daws hais txog kev ua YouTube no. Qhia rau tus uas nws yeej tsis tau muaj tsis tau txawj ua YouTube li na, es mus xeem ua YouTube tshiab, email tshiab tuaj mus pib kiag hauv paus tuaj mus na, ua kom laib cov kom khwv tau nyiaj na yom. Ok, ces hnub no yog koj muaj xov tooj Android ntawm koj tus kheej na lossis smartphone, yog cov xov tooj es dab tsi ib yam li tias Samsung pom, Oppo pom, Vivo pom, Huawei pom, lossis Asus pom, lossis Acer pom, tej no nws siv tus pab tij npas kas khoom Android na. Ces kuv qhia lab npaum Android xwb os, ho ib yam iPhone tej no ces nws yog iOS lawm, iOS yog siv khoom Apple yom. Ces yog li ntawd kuv tsis qhia txog qhov ntawd tab sis nws yeej txawm tsis deb. Yog koj txawj ua hauv ua Android lawm na ces koj yeej txawj kos hauv Apple ib yam nkaus, nws kuj tsis txawm tsis deb. Ok, qhov xub xub thawj tshaj plaws yog koj mus, koj yuav tsum mus nrhiav kom tau lub YouTube no, lub YouTube yog lub no na. Koj nrhiav kom tau lub YouTube no, hauv koj lub xov tooj yeej muaj lub no yom. Ok, ces koj nyem rau lub no, ces nws yuav tawm los mus ib qhab tos zuj zus rau nej, kuv qhia nej pib ua tshiab tuaj mus ntawd. Ok, ces koj nyem lub YouTube no. Ok, nws yuav tawm li no los rau koj, nws yuav tawm li no los rau koj, koj nyem lub YouTube na. Ces koj mus nyem qhov no na, koj nyem qhov no. Ok, koj nco ntsoov nyem lub no, txawm yog nws ua lus Meskas thiab ua lus Thaib li no los koj cwb lub niag duab no xwb mas, koj cwb lub duab qhov no xwb. Ok, koj nyem qhov tias xab lab npas ntsis qhov no na. Ok, nws yuav tawm li no los, nws tawm li no los rau koj, ces koj nyem rau qhov no, tias tus maim npuaj qhov no na, tus plus no na. Ok, tab txiv ntawd kuv muaj lab has lawm ces nws yuav tsum tau siv lab has, ces thiaj zoo li no, tab sis yog nej cov tsis muaj lab has ces nws yeej nyob rau tom tod xwb, ib pliag no nws yuav mus qhov tod. Ok, yog nej tsis muaj lab has ces nws yuav tsis muaj qhov no, nws yeej los li no xwb. Ok, thaum los li no na, koj nco ntsoov thaum nws nqes rau kuv kuaj li no, txawm yog lus Meskas lus Thaib los koj cwb qhov no, nws nqis los rau nram qhov kawg nkaus nram no, qhov no na, qhov no hais tias สร้างบัญชี สร้างบัญชี, los sis lus Meskas sau tias create account no na. Koj nyem qhov no na. Ok, ces no nws kom koj sau koj lub npe, koj sau koj lub npe, ces sau koj lub npe rau. Yam li tias kuv tshooj YouTube no kuv muab tab npe hais tias K 2019 no xwb. Lub xeem, no hauv qab yog xeem os. Yog koj sau koj lub npe tiag tiag rau los laib na. Koj sau kiag koj lub npe tiag tiag rau los laib. Ok, kuv sau lub npe tiag tiag rau kuv na. Kuv sau Noob Xais lub npe rau yom. Name. Hauv tab yog lub npe, hauv qab no yog lub xeem os, xeem Lauj yom. Ok, Lauj. Ok, tom qab no los lauj no ces koj pais rau lub no, ok, lub xiav xiav no na, ces yuav pais rau qhov no. Thaum no ces koj sau วันเดือนปีเกิด rau, koj sau koj li วันเดือนปีเกิด rau. Ok, no yog วันเดือนปีเกิด, koj sau วันเดือนปีเกิด rau. No yog hnub vas thib koj yug, qhov no yog lub hli koj yug, no yog xyoo uas koj yug. Ok, hauv qab no ces yog koj yog txiv neej los sis yog poj niam. Ok, ces วันที่ yug. Ok, muab teeb no rau yom. วันที่ rau. No qhov no yog koj tsum sau kiag uas koj li hnub yug tiag tiag os rau hauv. Hauv qab no yog nws tawm li no los qhov xub xub thawj saum no, nws yog txiv neej, yog koj yog poj niam. Qhov xub thawj saum no yog koj yog poj niam ces koj nyem qhov saum no, yog koj yog txiv neej ces qhov qab no no ces yog qhov txiv neej. Qhov tus ntxiv mus no no ces yam li koj tsis xav qhia na, tsis xav qhia tias koj yog txiv neej los sis poj niam na. Qhov thib plaub no no ces nws tias koj kam koj tus kheej. Tsis feem ntau peb yog poj niam thiab txiv neej xwb yom. Yog li ntawd ces yam li yog kuv uas yog txiv neej no ces kuv nyem qhov txiv neej no. Ok, ces tus ntxiv mus ces koj nyem lub no. Ok, ces thaum no koj yuav tau sau koj tus email rau, sau koj tus email rau. Koj @gmail.com no yog tus email, koj sau li cas lawm, tab sis ib yam li kuv, kuv piv xam kuv muab sau li no, kuv muab sau hais tias Neeb 2019. Ok, li no yom. Ok, ces koj sau li cas los tau, koj sau koj lub npe rau tau, koj sau li cas tau, tab sis kuv sau li no no yom, ces koj nyem tom qab qab sau tag no lub, koj nyem lub no na. Ok, ces qhov no koj yuav tau sau lab has pham, qhov uas email pob tas qhov rho plaws los no thiab tus lab has no mas koj tsum cwb zoo cia os. Es thaum lub sij hawm uas koj nkag hauv YouTube nkag mus rau hauv mas lawv yuav noog ob tug no, yog koj tsis nco ob tug no lawm ces koj nkag tsis lab lim thiab os. Ces koj tau cwb ob tug no zoo na. Koj muab xaum los so ob tug no na, tus email pob tas qhov rho plaws los no thiab tus uas lab has koj tau yuav sau tam sim no na koj tau cwb os. Yam li kuv lub no ces kuv muab sau tas rau ces kuv yuav muab thaij duab cia li na. Ok, kuv yuav tsis pub nej saib yom, kuv yuav muab lwm me ntsis, tsis pub nej pom. Ok, thaum koj sau lab has tag li no lawm na, ces koj nyem lub no na, tab sis koj nco ntsoov tus saum toj no na, koj tab tus lab has saum no zoo li cas na, ces tus hauv qab no na, yuav tsum zoo ib yam nkaus li tus saud na. Ces koj nyem qhov no. Ces koj sau koj tus npawb xov tooj rau na. Koj nyob rau Nplog teb lauj no ces koj sau tus npawb xov tooj Nplog teb, nyob Thaib teb kuj sau npawb xov tooj Thaib teb, nyob qhov twg kuj sau qhov ntawd rau. Ok, qhov no na, qhov no sau ntawd, sau rau qhov no na, sau tus npawb tau na. Kuv xav qhia me ntsis ntxiv rau qhov no ntawm no, ntawm lub tus chij no na yom. Yog koj nyob Nplog teb no ces yog tus chij Nplog li no, koj nyob Thaib teb no ces nws muaj tus chij Thaib. Yog koj nyem rau qhov no na, nws yuav tawm ntau ntau tus chij rau li no na yom. Ntau no yog koj nyob rau teb chaws twg ces koj nrhiav koj tus chij teb chaws ntawd na. Ntau no yom, koj nrhiav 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 koj tus chij ces koj mam rau rau na. Ok, yog Suav teb ces sau tus no rau. Tsis yog Suav teb, yog lwm tus teb chaws ces koj kuj sau lwm tus rau. Ok, tab sis no teb chaws Nplog no yom, kuv nyob rau Nplog teb no ces kuv yuav tau ua tus chij Nplog no rau. Ok, ces sau koj tus npawb xov tooj rau. Teb chaws Nplog nco ntsoov yuav tsum sau 020 li no. Ok, nyem tag lub no lauj no ces koj nyem qhov no. Ok, lub no ces koj nyem qhov no. Ok, tshaib lawm no yom, qhov no na. Nyob kawg nkaus, nyob kawg nkaus kiag. Ok, ces lawv yuav xa tus laj hav tuaj rau koj. Ok, ces xa tus laj hav tuaj ces nws yuav mus li no. Ok, thaum mus rau nab no lawm na, xa laj hav tuaj rau koj lub xov tooj es nws mus kiag rau nab no lawm no ces koj mus txuas ntxiv li no xwb os. Koj lwaj pais rau hauv. Ok, ces thaum no ces koj yuav pom qhov no tshab nco rab. Ok, koj nyem qhov no xiab xiab no. Ok, ces cwb os, koj tus email yog tus saum toj tus no na, lawv rov qab muab rau koj saib ib zaug na yom. Ho tus laj hav mas lawv tsis pub yus pom, lawv muab npog rau lawm, tab sis koj yuav tsum cwb li puag ta kuv hais ntawd, koj yuav tau sau koj tus email thiab tus laj hav kawm cia. Thaum koj nkag mus koj thiaj cwb tau, koj thiaj siv laib na. Ok, ces thaum koj saib hais tias koj tus email no raug li tus koj taaj thiab lauj no ces koj nyem qhov no na. Txuas ntxiv qhov no mus. Ok, ces tam sim no koj laib ib tshooj YouTube los, tam sim no koj laib ib qho tshooj YouTube lawm. Ces yog koj tsis tau muaj YouTube ces qhov no, qhov qhia tas los no yog qhov koj taab es kom koj muaj ib tug mas xis YouTube na. Ces kom thaum koj laib koj tus mas xis YouTube no lawm ces qhov txuas ntxiv mus koj yuav tau ua lauj no ces nws tseem muaj qhab tos no, nws tseem muaj qhab tos tom ntej mus. Ok, ces uas clip no kuv muab peb nres li no tso, kuv mam li rau qhov nws ntev dhau lawm ces nws yuav nyuaj rau kev upload thiab ces kuv muab nws nres li no. Ces kuv yuav qhia txuas ntxiv rau toom thib ob lossis daim thib ob txuas ntxiv mus, peb sawv daws rov qab saib ua ke dua.